Duhovno-pesničko veče održano je 14. avgusta 2022. godine u amfiteatru kod hrama Svetih apostola Petra i Pavla u Banji Koviljači. Divnu poeziju i pesmu Narodu Banje Koviljače i Podrinja darovali su članovi kluba pisaca Vukovo pero iz Loznice, Petar Petrović i Ljutomir Rundić i etnogrupa Lozice iz Loznice. Čuvena bitka iznad oblaka, opevane u mnogim pesmama, evo jednu sam i ja posvetio, zove se Spomenik bitke na Gučevu. Ovaj hladni kamen istoriju piše ko rakol drevni u večnome hramu, o hrabrosti priča i broji juriše onih što su sada zarasli u travu. Ovde on je vladar tragičnog soja kao što je Drinska divizija cela, žrtvujući se redom od bitke do boja, ovenčana slavom ostavile dela. Tragičnu i tešku priču pripoveda o Srbinu što je osuđen da strada, otadžbinu brani i ognjište ne da, dok se Drinom giba živa barikada. Lete slike kao talas uragana, gledam humke cveće ko da vidim sene, što su na Gučevu tih sumornih dana u oklope smrti bile udevene. Ko da život stoji dok trenutak kuša, gordo plamen gori šapće iz udesa, kolevka, kolevke glas će tu da sluša onih što su sada zemlja i nebesa. Ovaj hladni kamen istorije đak, ko rakol drevni u večnome hramu, o Golgoti priča i vidljiv je znak neprebolnih rana zaraslih u travu. Najlepše reči koje su nastajale u dubini duše, a govore o našoj zemlji Srbiji, zavičaju, stradanju i vaskrsenju, naizmenično su proiznosili Petar Petrović i Ljutomir Rundić. Pažnja slušalaca je bila primetna jer su u svakoj pesmi mogli pronaći sebe. Divne pesme Zavičaj, Ratnik sa Cera, Spomenik na Gučevu, kao i najlepše zdravice dodirivali su najtanju strunu ljudske duše, vraćale u detinjstvo i budile nadu. Onom mrvom snage što u šaku stade, iskru slobodarsku zaveštavam rodu i mladosti što na braniku ostade. Otadžbini večni spomen na sinove, ugaslih očiju letom crnih kama, kanonadom ognja kroz umrle snove koračamo gordo, svetački bez srama. I ne pita niko kuda nas to vode, putevi bez kraja, staze bez početka, za Srbiju svaki spreman je da ode u susret put Bogom obećanog metka. Na pokličko jedan u vatru i vodu, naše reči vetar pretvara u krike, s Kosova se rode ide u slobodu, ovde su se borbe desile velike. Prkosimo smrti okovani nadom, bljuju crne cevi plotunima vatre, bliži smo večnosti svakim novim padom, srpska vera ne sme nikada se zatre. Sad neka me rode ovde gde sam pao, rodnu grudu stežem rukama drhtavim, s Košara i mrtav još bih jurišao, dok me se ti sećaš, ja pobedu slavim. Hvala. Je Mačkov kamen. Pranđetu palom na Mačkom kamenu. Jedva te nađo ovde u osami, gde još stražariš, pranđede moj. Na ovoj međi neba i zemlje još se predao nisi i još te biješ boj. Jesu li vam se makar kosti izmirile? Znam, oprostio si im i oni su pali. Dušo, velika srpska pravoslavna, znam jer opet su nas tu isti napali. A mi istim isto opet oprostismo. Od njih džed mi pade odmah 45. Dušo pravoslavne i mrtvi živi. Bombe su bacali 99. Ali više se čude i oprost ne traže, već samo priznanje da smo sami krivi i što se ne damo, zašto ne klonemo i da se predamo i zašto smo živi. Evo prazne duše, dođoh ti pranđede, jer uspeli su i stidim se toga. Osjećam prazninu, ravnodušnost, mržnju. U meni dušmani ubili su Boga. Jer kako ne mogu, oprosti mi Bože, takvoga da ljubim ko bližnjega svoga i da opet drugi obraz sad okrenem. Dokle i šta čeka ako ima Boga? Znam da ti pranđede sad potresam kosti, na ovom se mestu ćuti i uzdiše, dok oroše stari lane tiho gazi, ovde ni ptice ne pevaju više. Ali sred tišine ko da zvekću noži
i osjećam škripe polomljene kosti i ne čujem jauk, već pokliče bojne, još zemlju branite, o Bože oprosti. I huče borovi kao na opelu i smola sa korena tamjan miriše, dok nebo oblakom pokrov sad im svija, jednom pokolenju koga nema više. Na ovakvom mestu, baš kao što biva, probudi se duša i krenu ti suze, dođe ti da svaku stopu sad ćelivaš mačkovom kamenu što živote uze. Zaklinjem te, rode, krstom, krsnom, slavom i troprstom, srpskom verom pravoslavnom, istorijom našom slavnom, slavskom svećom, panajijom, pred ikonom i sinijom, kosovskim junacima, Vidovdanom i precima, i Mišarom i Mojkovcem, Deligradom i Vankovcem, i Ljubićem, Čokešinom, Dubljem, Čegrom i Krajinom. Zaklinjem te cerskim bojem, Molebanom i pokojem, Pranđedovskom spomenicom sa Gučeva, Kosturnicom, i Golgotom Albanije, otadžbine nam Srbije, herojima sa Košara i svecima sa oltara. Zaklinjem te svim žrtvama, stratištima i jamama od Jadovna, Jasenovca, Golubnjače i Draginca. Zaklinjem te, rode, Bogom, Vasilijem i Ostrogom, pamti srpsku istoriju, čuvaj srpstvo i Srbiju. Hvala. Ispred hrama je odjeknula pesma etno grupe Lozice iz Loznice, koju vodi i koju je 2015. godine osnovala Dunja Blažić, etno pevač. Etno grupa Lozice izvodi pesme posvećene Kosovu, našem kraju, Prvom i Drugom svetskom ratu, kao i lepe narodne pesme. Pevaju a kapela dvoglas. Narod sabran na duhovno-pesničko veče u amfiteatru kod hrama svetih apostola Petra i Pavla imao je priliku da čuje dirljive i duboko poučne pesme Kad moj dragi ljutu bitku bije, Oj Drino, sviće zora, Ne dam Kosovo, Sitna kiša zarosila, Srpski grobovi. Obasjalo sunce zlatno brda i ravnicu, razbudilo svojim zrakom sa Kosova pticu, raširila krila svoja, ispravila vrat, polećela u nebesa da proslavi sad. Sviće zora, uskoro će dan. Sviće zora, uskoro će dan. Braćo moja, sviće zora, uskoro će dan. Ostvarit će srpstvo sveto, taj vekovni san. Obasjaće sunce jarko, mili zavičaj, Metohiju i Kosovo, stari srpski kraj. Sviće zora, uskoro će dan. Sviće zora, uskoro će dan. Uskoro će dan. O svetom Iliji, odoše mi u rat najmiliji. Gori Mačva, Jadar, Rađevina, al se brani mila otadžbina. Selo gori, crni dim se vije, to moj dragi ljutu bitku bije. Gori Mačva, Jadar, Rađevina, al se brani
Besedu o sazvučju poezije i psalama Davidovih, kao i mnogih molitava koje su sveti oci pisali i Bogu prinosili, kazivao je sveštenik Dragan Spasojević iz Banje Koviljače, koji je zahvalio učesnicima i njihov trud istakao kao značajan i tanko povezan sa misijom crkve. I evo večeras ovde pred hramom svetih apostola Petra i Pavla, gde neprestano se čuje poezija starozavetna i novozavetna, i najstarija poezija je crkvena poezija, kako u starom vremenu, tako i u ovim današnjim vremenima. I ovde u svetome hramu i večera se čula poezija samlopevca Davida, i crkva naša neprestano poje, izgovara stihove i reči svojih svetih ljudi od starih vremena do današnjeg dana. I svako vreme imalo je svoje ljude koji su iz dubine duše svoje, iz čijih srca su ishodile reči. I tako je to do današnjeg dana, i vi ste izabrali dobro mesto večeras, da ovde pored ovog svetoga hrama čujemo reči iz srca i pera naših dragih gostiju Petra Petrovića, Ljutimira Rundića i pesmu Dunje i njenih pevača. Srce govori ono što mu je potrebno. I retki su ljudi koji mogu da iz svog srca i svoje duše prenesu na nas, slušaoce, ono što im govori srce i duša. Baš onako kako i vladika Nikolaj kaže. Pesničko srce vodi nas kroz ceo život, kroz celu istoriju, od nastanka sveta pa do zadnjeg događaja. I večera smo čuli iz usta ovih divnih ljudi i ovih žena koje su pojale reči koje ste vi sa pažnjom slušali, baš onako kako se sluša Sveto evanđelje u crkvi. I pesnička misija ništa nije manja od misije svešteničke, jer neprestano služe Bogu. I večeras ste čuli da u svakoj pesmi priziva se pomoć Božija. I oni su nas večeras proveli kroz istoriju našeg naroda i naše nacije, a pritom ne zaboravivši ni obraćanje Bogu. Ove predivne pesme čoveka pobuđuju da duboko razmišlja. I u ovim teškim vremenima, kada se zaboravljaju lepi stari srpski izrazi, kao što malo prije čusmo od Petra, i za prtaru torbu, i za vojnika, i za čuturu i kuburu, i za stražu, i za sve ono u čemu današnja omladina i današnji mladi ljudi ne vide nikakvu pobudu. Zato moramo slušati i učestvovati na ovakvim pesničkim večerima, jer oni svedoče vreme. Prolaze kroz vreme i donose nam tim lepim pesničkim stihovima i rečima
baš onako kao što nam je car David govorio u psalmima. I nema tog srca koga pesničko srce i taj ishod iz srca njihovog ne može da dotakne. Pevaju pesnici o ličnostima istorijskim, svedoče o njima, o umetnicima, glumcima, ratnicima, vojskovođima. Pevaju onako kako im srce govori i nikog ne zaboravljaju. Raduju se mladalačkim ljubavima. Raduju se novorođenoj deci. Raduju se zvezdanom nebu, divnim rekama i planinama i gorama. Zar to nije hvala nebeskom tvorcu koji je stvorio sav ovaj šarm? A pesnici i pevači lepo nam to dočarali. Zar se ne zahvaljujemo svakog momenta na njegovoj tvorevini? A isto tako i na onim teškim mukama, ratnim vremenima koje Srbiju nije obilazilo ni u jednom veku. I tako podno legendarnog Učeva i reke Drine i svih brda i gora i stratišta i mjesta umiranja gdje su umirali srpski vojnici i srpski dobrovoljci, od Soluna do ovoga kraja, crnog kraja, kako i pesnik kaže, crni vrh u kraju od Srbije, a to je ovaj vrh upravo na Gučevu koji gleda u reku Drinu. Hvala vam, dragi pesnici, što se za ovaj sat vremena učvrstili i razgoreli srce naše. Neka bi Bog, tvorac i sazatelji srca vaši, uneo u srca vaša još puno plama da svedočite njega, tvorca svog vidljivog i nevidljivog sveta, a ujedno i našu naciju i našu veru, jer jedno bez drugoga ne može. Vera i nacija su jedno. I da budete nam živi i zdravi, i ako Bog da ovdje pred ovim hramom i ovim prelepim amfiteatrom, da možemo i mi da se pohvalimo. Ovo mesto i ova varoš nije velika, ima velepan hram, a ima i velepan amfiteatar. Ako mogu Atinjani da se dive Akropoljom, staro Cetinje, kako reče pesnik, i velikog Njegoša, mi ćemo se dičiti s vama. Zato što nam iz srca, iz duše svedočite ono i stavljate među korice vaših knjiga, naoštrite pera, razgorite srca i dobro nam došli i u budućim vremenima. Vama, draga Dunja, i vašim pevačima, da Bog da dobro grlo, vaše dobre žice, da nam i također dolazite dosta godina, da se okupljamo ovdje oko Svetog hrama, da i vi svojim ženskim zaduženjem i materinskim obradujete sve majke, sve domaćice i sve žene, a opet sve to u slavu Božiju. Hvala vama i dragi posetioci. Pričajte vašim prijateljima da smo imali predivno večer, gdje smo čuli naše drage pesnike
ono što je iz njihove duše, iz njihovog srca izišlo, a nama da se opet u neko drugo vreme sastanemo. I već 21. ovde pred ovim hramom, u ovom istom amfiteatru, bit će svečanost dečija predstava, doće da podržimo i decu. Hvala vam još jednom i živjeli. Sabrani narod imao je priliku da se kulturno obogati i uživa u lepoti Koviljačke svetinje, živoj reči i divnoj pesmi.